بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون والصلاة والسلام على خير البريه ومعلم البشريه القائل فيما صح عنه من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه اما بعد معاشر المسلمين جمع صلد ظهور اللهم اليك Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita persembahkan kepadanya jalla fiula di atas nikmat yang telah Allah taala berikan kepada kita sampai pada hari ini kita masih bisa berjumpa di dalam majlis yang Allah banggakan di hadapan penduduk langitnya dan di hadapan malaikat kepercayaannya dan setelah itu Allah sebut-sebut nama hamba-hambanya yang senang, yang gemar, yang cinta untuk menghadiri majlis ilmu. Terlebih-terlebih majlis kita ini membacakan kalamullah, mempelajarinya, Memahaminya dan semoga-semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufiq Inayah hidayahnya untuk kita mengamalkan setiap ilmu yang kita dapatkan dari kalamnya yang mulia Ma'asyirah muslimin, jamaah yang Allah muliakan Kemarin kita telah uh, memulai kajian kita Dan hari ini insyaAllah kita akan melanjutkannya Mengenai terjemahan Al-Quran perkata kita fokuskan kepada kita fokuskan pada surah Al-Baqarah ayat 183 sampai 187 insya-Allah jika di sana ada waktu bagi kita. Baik, kita mengulang sedikit pada ayat 183 Allah Subhanahu wa taala berfirman Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuha layarnya sudah nampak? Oh tidak nampak. Baik, labas. Ya sudah kalau tidak nampak. Baik. Ya ayyuha wahai seruan alladzina orang-orang amanu yang beriman, beriman kepada Allah sebagai Tuhannya beriman kepada Muhammad sebagai utusan Allah dan beriman Meyakini bahawa segala yang dibawa oleh Rasul kita adalah benar Adalah benar adalah kemuliaan Panggilan cinta Allah, penghormatan Allah, kasih sayang Allah kepada kita semuanya Dengan ucapan wahai orang-orang yang beriman Wahai hamba-hambaku yang beriman Setelah itu kutiba alaikumus siam Telah diwajibkan di atas kamu puasa puasa sebagaimana yang telah maklum kita ketahui dari sisi bahasa menahan menahan dari segala sesuatu menahan untuk tidak berbicara juga puasa puasa untuk tidak berbicara di dalam arti bahasanya sebagaimana Sayyidah Maryam berkata inni nadhartu rabbi sawman falan ukallimal yawma insiyya sesungguhnya aku telah bernadhar kepada Allah untuk tidak berbicara kepada siapapun daripada kalangan manusia untuk hari ini puasa untuk tidak berbicara so, secara bahasa ada juga puasa untuk tidak memakan sebagian makanan juga puasa secara bahasa namun yang inti di sini adalah puasa menurut syariah menurut istilah syar'i i. yang dimaksud di sini adalah puasa uh, dengan menahan makan minum berhubungan badan dengan istri dan segala hal-hal yang hati kita jiwa kita condong kepadanya dari perbuatan keji mungkar dan perbuatan-perbuatan dosa di sini dimasukkan dengan puasa dari sejak terbitnya matahari hingga terbenamnya dari sejak terbitnya fajar hingga terbenamnya matahari kutiba alaikumusiyam kama kutiba 'alan ladina min qablikum sebagaimana yang telah diwajibkan di atas orang-orang sebelum kamu kita telah jelaskan faedah daripada penggalan ayat ini kutiba kama kutiba 'alan ladzina min qablikum mengandung makna yang bahwa ibadah puasa ini adalah ibadah yang ringan karena telah pernah diwajibkan untuk umat-umat sebelumnya jadi bukan hanya umat Muhammad yang pertama sekali diwajibkan di atas mereka puasa tapi umat-umat para rasul dan para nabi sebelumnya juga telah diwajibkan di atas mereka berpuasa. Allah sajalah yang mengetahui kaifiat dan caranya. Faedah yang kedua di sini menuntut kepada kita untuk bersungguh-sungguh untuk berlomba-lomba karena kita umat Muhammad sebaik-baik umat sebagaimana telah kita sampaikan. Jadi, karena kita sebaik-baik umat yang Allah lahirkan, yang Allah hadirkan ke muka bumi ini, maka bulan Ramadan ini Puasa bulan Ramadan ini harus lebih optimal, harus lebih mulia, harus lebih sempurna kita berikan dan mengalahkan umat-umat sebelumnya. Faedah yang ketiga, begitu hebatnya puasa ini, begitu mulianya puasa ini, begitu banyak faedahnya puasa ini sehingga Allah tidak sesekali meluputkan. Syariat puasa ini Allah tidak luputkan, Allah tidak hilangkan, Allah tidak hapuskan. Sejak umar terdahulu sampai sekarang. Masya Allah. Terakhir, apa hikmahnya? La'allakum tatakun agar kamu semuanya bertakwa. Inti daripada syariat yang telah kita sampaikan kemarin. Inti dari segala macam ibadah, dari segala macam ketaatan, dari segala macam aktivitas, wahir, batin. Yang kita persembahkan kepada Allah semata-mata untuk menggapai satu cita-cita, satu kedudukan tinggi yaitu takwa. Cukuplah sebagaimana yang Rasulullah sampaikan di dalam hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, "As-saumu junnah." Kata Rasulullah, "As-saumu junnah." Puasa adalah tameng, puasa adalah pemelihara. Pemelihara apa wahai Rasulullah? Pemelihara daripada engkau jatuh di dalam melakukan dosa. Pemelihara daripada engkau jatuh di dalam azab api neraka dan pemelihara daripada engkau merusak tubuhmu karena sehari-hari Terus menerus engkau beri dia makan, engkau beri dia minum tanpa ada istirahat. Lambung pun perlu istirahat, masya Allah. Jadi as sawmu junnah kata Rasulullah, puasa itu adalah taming adalah pemelihara. Dengan ini kita bisa memelihara diri kita untuk tidak jatuh di dalam dosa. Jika kita tidak jatuh dalam dosa, maka otomatis puasa memelihara kita untuk tidak jatuh di dalam api neraka. Dan jika kita tidak jatuh di dalam api neraka, itu semuanya berkat kesehatan tubuh dan badan kita selama hidup di dunia. Setelahnya, ma'asyil muslimin jamaah yang Allah muliakan, ayam ma'adudat, ayam hari-hari. Beberapa hari, Jama'ah lebih daripada dua hari. Di ayat yang tadi yang pertama, kutiba alaikum usiam, tak kalau Allah mengatakan, diwajibkan di atas kalian berpuasa, maka ada kemungkinan, kalian hanya berpuasa satu hari, atau berpuasa dua hari. Ada kemungkinan. Tapi tak kala Allah jelaskan ayyaman ma'dudat. Ah. hilanglah kemungkinan puasa satu hari atau dua hari tadi. Jadi, puasa di sini adalah beberapa hari lebih daripada dua hari. Namun ma'dudat, ma'dudat itu terhitung. Kenapa terhitung? Karena sedikitnya. Ah. Perkara yang sedikit mudah dihitung tapi perkara yang banyak tidak bisa kita hitung, hanya bisa dengan persentase. Jadi ayam memakdudat hari-hari yang sedikit, hari-hari yang mudah. Masya Allah. Jadi kembali lagi Allah mengingatkan, wahai hamba-hambaku, wahai umat Muhammad, syariat puasa ini bukanlah perkara yang sulit. Setelah diwajibkan di atas umat sebelum kalian, dan dia hanya dituntut beberapa hari saja. Masya Allah. Jadi kabar gembira yang kedua, ayam memakdudat kabar gembira, kemudahan, ayam madudat hanya beberapa hari saja. Walaupun di sana ada yang pendapat mengatakan yang dimaksud dengan ayam madudat adalah puasa tiga hari di dalam satu bulan. Ayamul bil tanggal 13, 14, 15 ditambah dengan Yom Ashura 10 Muharram. Namun pendapat ini lemah di, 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 dengan melihat silsilah daripada kalamullah yang mulia tadi. Kutiba alaikum siyam, ada ihtimal satu atau dua hari, ayam ma'adudat, ha, hilang ihtimal kemungkinan tersebut, dia beberapa hari setelah itu, dikomplitkan. Apa itu ayam ma'adudat? Syahru Ramadhan al-Ladhi. Itulah dia bulan Ramadhan. Satu bulan saja di dalam setahun. jadi, jumhur ulama menjelaskan yang bahawa ayam ma'adudat di sini maksudnya adalah hari-hari pada bulan Ramadhan yang ianya berjumlah 29 kadang atau 30 pada suatu masanya karena bulan kamaria itu hanya berkisar antara 29 sampai 30 tidak ada 28 apalagi 31 hanya 29 hari atau 30 hari ayah memadu hari-hari yang terhitung hari-hari yang sedikit hari-hari yang begitu mudah setahun 360 hari Allah hanya minta 29 atau 30 hari untuk kita mengoptimalkan ibadah puasa. Untuk kita mengoptimalkan ibadah puasa sebagai tameng kita memelihara jasad kita, memelihara untuk tidak jatuh di dalam maksiat dan memelihara nantinya untuk tidak jatuh di dalam lembah jahanam yang mereka orang-orang kafir musyrik yang bermaksud akan merasakan azab-azab yang pedih di sana. Ini kabar gembira yang kedua, kemudahan ayyam ma'dudat. Apa lagi ada kemudahan lagi? Ada kemudahan lagi. Apa kata Allah? Faman kana minkum maridhan atau ala safarin faiddatun min ayamin ukhar faman maka siapa siapa saja faman kana minkum maka siapa saja yang ada minkum di antara kamu maryawan dalam keadaan sakit maridan dalam keadaan sakit atau ala safar atau dia dalam keadaan melakukan perpergian safar faiddatun min ayamin ukhar maka baginya untuk mengulang puasa tersebut iddah pada hari-hari yang lainnya fa'iddatun maka dia mengqadanya maka dia mengulangnya min ayamin ukhar dari hari-hari selain hari-hari pada bulan Ramadhan Masyarakat muslimin ada dua perkara di sini yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, kemudahan tadi yang bahawa puasa ini telah diwajibkan kepada umat sebelumnya puasa ini hanya beberapa hari saja, 29 atau 30 hari, dan puasa ini juga tidak wajib untuk semua kalian. Wahai hamba-hambaku, wahai umat Muhammad, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak wajib bagi kalian semuanya? Ada kemudahan. Bagi mereka yang sakit, Qala al-imamu qurtubi. Sakit. Sakit itu terbagi kepada dua menurut Imam Al-Qurtubi. Ada sakit yang memang tidak diharapkan sembuhnya lagi. Masuk tidak diharapkan sembuhnya lagi. Memang sudah fonis daripada doktor sakit ini tidak sembuh lagi. Memang sakit sudah menahun dan beginilah adanya sakit seperti ini. Sakit yang memang tidak sembuh lagi maka tidak boleh baginya berpuasa. Wajib baginya untuk berbuka. Masya Allah. Ada sakit yang wajib bagi si penderita sakit itu untuk berbuka. Tidak boleh baginya puasa begitu hebatnya Islam, begitu hebatnya agama kita. Ada satu lagi sakit yang ada peluang untuk sembuh. Uh, ini mungkin dia perlu istirahat selama dua minggu, tiga minggu setelah itu insyaallah akan kembali normal kembali. Ah, di sini baginya disunahkan, disunahkan untuk berbuka puasa. Orang yang sakit demam panas atau Oh, kepala berat atau apa sajalah berbagai macam bentuk penyakit lambungnya hatinya naus min dari itu semuanya jika memang ada di antara saudara, saudara kita yang sakit yang dia kesulitan dengan sakitnya tersebut maka di sini disunahkan untuknya disunahkan masya Allah begitu mulianya agama kita disunahkan untuk berbuka lalu nanti dia kaba setelah sembuh daripada sakit yang sakit parah tadi yang memang tidak sembuh lagi tidak boleh baginya berpuasa wajib untuknya berbuka. Bagaimana solusinya? Dia membayar fidyah akan kita sampaikan nanti. Nah, dua jenis penyakit. Penyakit yang tidak boleh puasa, penyakit yang disunahkan untuk berbuka dan bisa mengkabarnya. Mariban itu perkara sakit. Au ala safar ataupun ada sebagian hamba Allah dalam keadaan safar berupa pergian. Berpergian seperti apa ini? Berpergian dalam keadaan berpergian yang dibolehkan di dalam agama, bukan berpergian untuk bermaksiat. Bukan berpergian untuk melakukan dosa. Contohnya apa? Beberapa orang pergi ke suatu kota melakukan ingin melakukan perampokan dan semisalnya maka tidak masuk dalam kategori ini. Karena ini berpergian untuk maksiat. Berpergian yang dibolehkan untuk dia tidak berpuasa apabila berpergiannya dalam keadaan mubah. Berpergian untuk hal-hal yang dibolehkan. Contoh, berdagang. Berdagang. Dibolehkan. Dia berpergian berdagang ke sigli, ke bermen. Maka baginya untuk untuk tidak berpuasa. Diringankan, diberikan ruhsah. Berpergian di sini juga yang pertama berpergian untuk dalam perkara yang dibolehkan termasuk isu berpergian untuk ibadah haji dan umrah, menuntut ilmu. Yang kedua berpergian dalam dalam jangka waktu atau dalam jarak yang bisa untuk mengkasar salat. Jadi berpergian safar terbagi dua. Ada safar tawil yang boleh kita mengkasar salat empat rakaat menjadi dua-dua rakaat. Ada safar kasir berpergian yang sebentar yang tidak boleh untuk kita kasar salat dari Banda Aceh pergi ke Samahani Ah, tidak ada kasar salat di sini Aha. jadi bepergian yang boleh kita mengkasar salat apa kata ulama al fuqaha jarak tempuhnya sekitar 48 mil 48 mil itu sama dengan 80 km jadi kalau di antara kita hari ini atau lusa atau depannya lagi melakukan perjalanan menempuh jarak 80 km boleh baginya boleh baginya boleh baginya untuk tidak berpuasa ha, diberikan keringanan boleh baginya untuk berpuasa tidak dipaksakan masya Allah hebatnya hebatnya apa hebatnya agama Islam kita agama kemuliaan kita tidak memberatkan tidak memberatkan bagi siapa yang merasa dirinya kuat untuk berpuasa silahkan diberikan kebebasan daripada sahabat Anas bin Malik Uh, Hadis daripada sahabat Anas bin Malik beliau berkata kunna nusafiru ma'a Rasulillah sallallahu sallam. wasallam famina as-saimu wa minna al-muftiru fala ya'ib al-muftiru 'ala as-saim wa la as-saimu 'ala al-muftir Kami suatu hari berpergian bersama Rasulullah safar di antara kami ada yang berpuasa di antara kami ada yang tidak berpuasa tidak ada celaan yang berpuasa tidak mencela orang yang tidak berpuasa, yang tidak berpuasa tidak pula mencela mereka yang berpuasa. Diberikan kebebasan dalam perkara safar. Nah, jadi safar hari ini terbayang kalau sudah safar melakukan perjalanan jauh sekitar 80 km dan seterusnya ke atas, maka rukhsah. Antum harus mengambil rukhsah ini, keringanan ini. Antum mesti untuk berbuka puasa. Tidak, tidak seperti itu. Kembalikan kepada person masing-masing. Ah, si A melakukan perjalanan dari Banda Aceh ke Sigli, dia tidak berbuka ahlan wa sahlan, silakan. Sunnah Rasulullah mengambil kalam Allah. Wa anta sumu khairul lakum. Ah. Kenapa anda tidak berbuka puasa sedangkan anda di dalam keadaan safar? Saya mempraktekkan kalam Allah. Wa anta sumu khairul lakum. Dan bahwa kalian berpuasa itu lebih baik daripada bagi kalian. Ada yang si dari bandar Aceh sampai ke Sigli, dia berbuka. Mengambil ruksah. Karena telah melakukan safar yang boleh mengkasar salat. Kenapa anda berpuasa? Saya mengamalkan firman Allah. Yuridullahu bikumul yusra. Dalam ayat ini juga. Yuridullahu bikumul yusra. Wala yuridu bikumul yusra. Allah menghendaki kepada kalian kemudahan dan tidak menghendaki kepada kalian kesusahan. Masya Allah. Sama-sama mengamalkan firman Allah. Dan begitu pula praktiknya Rasulullah. Begitu pula praktiknya Rasulullah. Membebaskan siapa yang melihat dirinya mampu untuk berpuasa dari Banda Aceh pulang ke Tamiang sanggup tidak ada kesusahan tidak ada kelelahan silakan untuk berpuasa oh saya tidak mampu silakan untuk berbuka dan mengqada nantinya masyaallah inilah kemuliaan kesempurnaan syariat kita syariat agama kita uh, ada empat menit lagi ayyam hari ma'dudat hari-hari yang sedikit faman kana minkum maka siapa di antara kalian dalam keadaan sakit atau ala safar atau dalam bepergian fa'iddatun maka baginya mengulang mengqada dari ayamin ukhra dari hari-hari dari hari-hari yang berikutnya setelah dia keluar daripada bulan Ramadan. Jadi di sini yang perlu kita uh, ingatkan adalah mengenai uh, sakit tadi ada sakit yang memang dia disunahkan untuk berbuka di bulan Ramadan dan mengqada nantinya setelah dia sembuh daripada sakitnya gantinya dengan mengkaba ada sakit yang memang tidak sembuh lagi maka cara dia menggantinya apa dengan memberikan makan dengan memberikan makan satu orang miskin untuk satu hari yang dia tinggalkan akan kita jelaskan pada berikutnya setelah itu yang kedua poin penting di sini adalah safar melakukan perjalanan perjalanan ini bolehkan untuk kita berbuka puasa perjalanan yang menempuh jarak yang menempuh jarak 80 km sekurang-kurangnya dan selebih lebihnya eh, seterusnya 80 km dan ke atasnya itu dibolehkan untuk kita berbuka dengan syarat safar kita ini untuk perkara yang mubah bukan untuk perkara maksiat bukan untuk perkara kemungkaran dan yang sebagainya dan ini juga berbuka puasa dalam keadaan safar diberikan uh, keleluasan bagi person hamba-hamba Allah masing-masing siapa yang merasa dirinya kuat dalam berpuasa tak kala dia safar ahlan wa sahlan silakan mengambil sunnah kekuatan ini dan barang siapa merasa dirinya lemah ahlan wa sahlan untuk dia berbuka mengambil sunnah ruhsah yang telah Allah berikan demikian saja yang dapat kita sampaikan utarakan pada kesempatan yang singkat ini semoga tujuan kita untuk bisa menyelesaikan kajian kita pada surat ini dan ayat ini bisa Allah realisasikan besok insyaallah uh, mengingat waktu yang sangat terbatas uh, semoga ada manfaatnya dan semoga kita terus bisa semangat untuk mengoptimalkan puasa kita dan kita harus selalu ingat yang bahawa kita adalah sebaik-baik umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika zaman dahulu jika zaman dahulu ini terakhir kita se sebutkan ada satu minit lagi terakhir kita sebutkan jika sebelum diturunnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka umat terbaik itu adalah Al-Yahud. Umat terbaik adalah Yahudi dan Nasrani. Maka setelah datangnya Muhammad, Muhammad kita adalah umat terbaik. Jika kita adalah umat terbaik, maka ibadah puasa ini harus menjadi yang terbaik. Harus kita optimalkan dengan sungguh-sungguh. Bukan hanya semata tidak makan, tidak minum. Tidak makan, tidak minum biasa. Orang mau operasi pun disuruh tidak makan, tidak minum puasa. Barang ada satu hari dia berpuasa, ada dua hari. Tergantung jenis operasinya. Hari ini, puasa pun digunakan untuk dunia, dunia medis. Artinya apa? Tidak makan, tidak minum. Biasa, orang sanggup bertahan. Ah. Inti dari puasa ini bukan masalah tidak makan, tidak minum. Tapi betul-betul menjaga. Menjaga daripada batunya dulu, hatinya. Dia puasa hatinya untuk tidak ber, berusangka kepada Allah. Untuk tidak uh, hasad, uh, iri hati, dengki, benci. Tak senang melihat orang lain di dalam ni'mat. Ah. Puasa di sini juga maksudnya seperti ini. Intinya. Dan lisan. Kita harus menjaga lisan kita. Masya Allah. Kalau dulu sering duduk asal sudah duduk bertiga, maka akan menceritakan perkara kawan-kawan kita. Maka ah, di sini untuk dijaga. Untuk dijaga lisan. Anggota badan, senyuman wajah. Kalau dulu-dulu, jarang sekali kita bersenyum. Ah, maka, tabasum kafi wajahi akhika sadaqah. Senyummu untuk wajah saudaramu adalah sadaqah. Sadaqah yang tidak perlu modal. Sadaqah yang tidak perlu kekayaan. Semua orang bisa buat kaya, miskin, sehat, kuat ganteng, tak ganteng, bisa senyum Aha. jadi puasa kita ini harus lebih, harus beda harus beda nilainya daripada yang sebelum-sebelumnya puasa zahir dan batin, keluar daripada madrasah Ramadan ini sungguh menjadi sosok-sosok yang baru nama kita sama, Fulan bin Fulan tetap namanya, tapi perangainya berbeda, tutur katanya berbeda kesenangannya berbeda, kecintaannya untuk Al-Quran menjadi berbeda Demikian saja masyarakat muslimin. Jemaah yang Allah muliakan. Semoga Allah terus memberikan kita hidayah. Taufiknya untuk cinta kepada kalamnya yang mulia. Hidup bersamanya dan berjaya dengan Al-Quran ini. Sehingga berjumpa kembali bersama Rasulullah SAW. Fi al-firdausi al-a'la minal jannah. Hada wa jazakumullahu anni. كل خير وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته